Eng'ombe yane gaki nechigote gose rero buna obonyansi bwaborire iga engaki eye. Bono nko- nko- nkoraberia egento getari kong'a mabere, yaani emechando ya ense eye, ase obweka oramanye. Bono, Onyansi oo bwonsi, bono omanyete ebituma ebi bionsi bionsi, kasi bono ndache nkore bono chinese chionsi mbari gotoa besa. Mura. Inche nachete ngakoba chigoro Chinese, inche chiria bono ecustomer yamborire pi tata. Ekero ki ndache nkore ense eye emechando yane nabwate ense eye lakini, lakini ense eye lakini tata emanye lakini aye omanyete lakini nachandekire ense eye. Bono omanyete. Ekemamani nangoserete omanyete igoro sana, ekemamani ng'aki agosoa bweri bwane ntaiyo, ng'aki agosoa bweri bwane ntaiyo. Inche omanyete nachire gotema yaani koremereria ense eye emechando yansinyire pi, pi yaani pi. Bono ng'aki agosoa bweri bwane, embori yane emanye gotekena, egotekena egotekena yaani om tiga omanyete tiga nimbwate nchi nchiere abaisia aba kwanza babo eng'iti kwanza eng'iti nimbwate mochiere ande ng'aki ng'aki amang'ana agoenda. Nachandekire ense eye yaani nachandekire. Ekemama lakini ng'aki etata ng'aki etata lakini emenye lakini ense eye. Acha gonkorera lakini embori yane bobe iga, atari amatarau. Oko nogonchongeria abanto banchongeire sana omaete, banchongeire. Na kwanza ndarigie abaisia aba akorwa ng'a nere eng'iti na embongi. Nabo kwanza naigure bare maata emesi ime bantebie naki nko naki ngokora omoisia okoeroka ng'a nere ekemama onye nere ochire nkuma. Eng'iti ngere oyonde nachiete tata nkabutu korwa mchenge ase narenge gokora egasi. Inki kiare? Tata gose na ebitina omong'ina oria bochaberia abwate ebitina na inche tatageti na inche ng'igwe buya ekero nanyorire egasi. Omong'ina oria namoragire amakia. Omong'ina oria nomobori oria nomong'ina omobe sana Omong'ina omonyabitina. oria nasiarerete omogaka oye amache amorero. Amache boronge. Kero kende riria barenge omogonchoro omwaka elifu mbili na kumi na tano. Inche nabugete emwaka emoito omanyete. Oria okwereterera, oria okwereterera. Nabugete nambwatire epitiri echio nchikomokonya. Inche abasigari nimbamanyete. Omaete buna aye riria natama korwa bwane. Togende gochia aye, tometie nonya natigire gosaborera, Egasi eye ntokenye kore iga. ntokonya kora egasi eye ntori gokora pi. Tokenye kore iga. Eye, eye ntori gokora, inche nambwatire epitiri, Aye, aye, tonya ase taiyo arang'ire abasigari mbamura baminto barare. Tonya gosaborera, ere tore gose tosukie. Eh, omaete buna aye riria natama. Buna aye riria? Eh, buna aye riria natama. Omorugi oo, Eh. Inki mokobuna naye? Momura omwabo omogengire. Inki momura Oria omwabo omogengire? omosigari omogengire. Kwani nere otete komonyuoma naende? Korang'igwete omorigere egasi gose Tagochia amonyuome rende. Gochia tabaka akare gose gose nabarwaire gose ne chianga timaeti aah. Bono nki gwakorete tata embongi? Ngachia kobwatia amang'ana aya gochia igoro. Eh. Ngachia kobwatia, nkabwatia, nkabwatia ngakora kobwatia. Aye embonge, eh. Ngaki Rogo- Rigereria mosuko omong'ina one acha akogambera. Inche nkoirana are Agosoka bwana. korwa enyomba eria buna mwaye. Nkoirana are bwana naye. Akogenda na gosoka na gosoka buna mwaye. Omonto asoke Oria atige buna enyomba. achiete iga aye motebie agende pi, tairana. Oria atigete enyomba ekwaura, Ah, akaira tairana. echumbi, akaira akaira amarangeti, omoito gose ng'igwete ime oyonde moino ababire. Aye, Mwabasikari. aye embongi tiga ngotebie iga buna momura omino omonene. Moiseke oria tari gochia koirana nyomba eria pi. Ochire nkuma, ochire nkuma yane egosaba akabwerigwa bweri mwane. Nonye taramonyora kwansa. Emesi eye yonsi teri gokina, bono abaisia aba ng'aki bono bakarigana barabwo. Ochunde, momura abaisia. Tiga nkwe amang'ana ayio mobwate emesi eye bono korwa mambia mwagachakete morakora. Emesi eye bono omaete, eye ntori gokora gasi eye togokora ng'ora ng'ora egere tobarerwe rituko Kara reri sono nkora rende korwa mato orabambe amang'ana y'abasacha omanyete. Nobonde iga gose mbuya nde nabo kawaida. Eh, kiane eke. Eke mia tano narusia Chinese rogoro nagora. Ya emesi nkoto ebinto ebichonde ebichonde. Mosi. Omosie oyo tura. Aye onchunde. Eh. Oboibi tikwanya gotiga. Oboibi ngotiga omosiki nature iga. Omosie notura. Omoibi otige. Omanyete motamera obomosie bw'obosinini, mochake goteba ng'a ninche natwe omosie nare mogotwe. Aye. Korwa korwa ase aria kwegasi Chinese. Chinese omaete egasi ya Korwa gosinya, ase aria kwegasi lakini oboibi Chinese. ochie otige. Oboibi oche obotige Amakora pi. bono monto komoibi bono abamura aba. Aye Aja. onchunde toigure amang'ana Onchunde ago. ntoigwete Bono amang'ana nsa Amang'ana ago. bono nsa tari akona mwegwe. Twaigure Tari akona amang'ana ago. mwegwe. Otete Lakini torete otete rung'ana omonyene twaiba. ache atobutore omosara. Eh. Nomaete moisonde nachiete gotwa egetuma Eh. mwombongi. Eh. Nomaete nki nakorerete? Keri kwarosetie enyoyo. Tang'eti omosara alafu oche kobutora Nainyoire. omosia. Bono tiga ndabate egento egetang'ani. Omanyete omonwa oyo ogo eke nki kere iga? Nki nki? Etari risabo ri'omosiri rire iga? Igo egosoria eyio obwate onchunde. Bono ekiagera bono mwagambire omanyete amang'ana aya, inche amang'ana andete namang'ao. Amang'ana y'emesibe eka kando, ki moranche ng'a omorembe. Emechando mbwate chistress chistress mbwate korwa inke chichandete omanyete obo. Chistress echi nechiaki nki ekebe? Bono mo bono emokonya gontambia na emesi naende tinaria omanyete inche mesi. Eh, bono ochwe tata inki kere? Inki kere? Bono ere iga yaani inche ngoseire omanyete yaani ngo ngochi koinyora na nanya goikita. Eh, te- te- tegerera, kwananga. Kwana. Tiga tiga omanyete monto omosacha gocha korera nakunire. Eh, tarare toto tatobutora omoyo. Bono ere iga omanyete. Eh. Ekemamani ekore ekiachete mwane. Ekemamani. Ekemamani are mwane. Oyo momura oyo. Oyo twanyomeria omoraka oria. Bono omomura oyio achete igoro mwane, Eh. akomboria naki kwanza narengo, inche Chinese narenge ekonda yane kawaida. Eh. Bono ng'aki ekemamani gekobwata gese mwane bweri. Mwane bweri. Agokora ki bweri kwani nki aye Gekaira gokora eng'ombe. Yacha. Eh. Gose tegerera mbatebe inche nkobaeresa. Yes ninche nkobaeresa yes. Eh. Bono omanyete amanye gosoa bweri bwane, omwana one oyo Susana oyo omoke oyo omotangi oyo yaani omwana oyo one ogosoma kwerende nsa kegati primary nsa. Oyo Eh kirasi isato. Eh. Bamorigereretie amoringoreti buna agosoa gochia gosonongora aroche onde tayomoroche. Eh. Ekemamani omanyete egesoete emaria, ebweri bwane ime. Eh. Egakora ng'a nokorisia okorisia okorisia okorisia. Eh. Susana antebetie ng'a arwete iga abwo embori yane egachaka koenana egotitia are egotitia are egwakera nse ekwebinaga ekwebiringanasa. Igo anyagete Aye gose oyo anye- anyerasete akanywa anyerasete amanyinga. akanywa Yaye nomomanyeti. Omomura Eh. Omomura oria omaete korwa ase eria omokungu oria ekego twamoreterete oria, Eh, bisieri. omotwe oye tori buya igo. Tiga gose mbatebie omanyete egento ekemamani, omanyete ekemamani kia nabeire nkoigwa chi amang'ana ng'a amang'ana ng'a ekemamani na omotibongi lakini nda tincheti kuamini. Aye tiga goteba, otete goteba atibongete, Yaya. embori eye. Tiga aye omanyete omanyete Tokwana igo. mwakwana ng'ora, abanto mbaigwe omanyete mwakwana ng'ora. Yes, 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 yes. Bono omanyete ekemamani nachi kwanza tiga igo tiga tiga igo kwanza amang'ana ayio. Eh. Enachi korigereria embori yane, maega ere wasi, maega ere wasi, maega ere wasi. Omonto omosacha boria atakora ekio takora. Aye. Ma- Wasi. Momanyete mo- mo understa- mo- mwama- momanyete lakini mnakobanya. Namomerete igoro. Ki? Inki namomera igoro. Ya kwanza ndarabate nyuma motaragenderera. Eh. Buna ngokwana iga inche embori yane mwate ekwete bono iga buna Aye ngokwana. tokore iga. Ekwete. Aye embori. Ekwete. Aye onchunde. Eh. Inki totakorigeria omomura oyio atoerese nki akorerete embori eye? Tomorike gaki gaki mo- nkonye. Togende, Togende omochi. Yani ache ko- ache gontibongera ekwere ende yane. Togende. Ebusa eye nanywete bono ekorokana ebambekerete egento, onchunde nki eke bono ambekerete igoro, ke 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 mono ararete nsa ah ai eh, naki mogoete enchara iga tata. Tata gaki korwa bisieri aenda, nabo mbwate emechando, nabo mbwate emechando. Oyo gaki onya korora nonye chinko, gaki ngachia gokaga buna omokungu achiete na egasi rahisi, amang'ana abeire amakong'u gaki, amang'ana ankong'eire gaki, ninche nore nonye na okonora, gaki ah emechando gaki yambwatire buna korwa bisieri yantama, emechando yambwatire nonye na endagera bori ngocha ande nanyora nyomba aa, omanyete riria kare nakanyorire ebinto ebirosiri buya. Naminyokani nebianera biane ng'ora. Sasa bono gaki ng'ai nabegete ekebiriti. Omanyete nkobeka inse ye riiga eri, bono gaki inki eke? Ah! Bono nonye na obokima obo tiga bochi bobe, nkoki bono. Moisia oyio ere tiga ache amanye rero. Moisia oyo, omanyete nabo nagotebia ng'a omoisia oyo, Eh, eh, eh. obeire gakotwara obochinga, lakini rero nari tokomoeresa mpaka akure. Obogima bwankong'eire gaki bono timaeti gaki gose nkoe nkoenda bono ng'eng'ente gose ninki gaki nkonyara gokora gaki mbochando ki eye. Naki mogocha iga na esegi, naki mogocha iga na esegi. Karaikaransa ase kwansa, karaikaransa anse. Amang'ana ki ayo mogokwana? Nkachiri sana, nkachiri sana, motebie karaikaransa anse. Nabategerera amato ntobwate nikomi. Bono igoro nare nkomanyete nkochire yaani banchongeiri sana amatuko amange. Bono omanyete, buna momoroche oyo. Bono omanyete omomura buna momoroche iga, igoro nachete mwana nkorwa egasi ya Chinese buna omanyete inche Chinese ngokora egasi eria yane. Ase ogokora oboibi. Ogotegerera ore kwansa nagoteba amang'ana gwakorete kwansa. Kwarategerera aye eria eria. Momura oyo achete agasoa bweri bwane. Ekero asoete bweri bwane, amanye kobwata atibonge embori yane. Embori yane ekwete, embori yane ekwete bono iga nde namajanda, nde namajanda. Embori ya onchunde oche konyetibonka mpaka ase Nere oyo, nere oyo, nere oyo. Ora mokao nagotiga esauri okoria ekerema keria kia mombwani. Aya, nere namonyora mpaka emogeti mpaka echumbi. Lakini Aya, aya, aye kwe- aye koiraneria chichuma okoiba korwa Chinese. Chichuma gento Aye ki gose? nomoibi. Omonto okoragera ase Aya, amaboko. naye eng'iti nanyore omare yao. Omare ki? Oche kando komora. Aye nomorogi. Ochagontibongere embori, ochagontibongere embori. Ochagontibongere embori. Ochagontibongere esese. Ochagontibongere embori. Embori yane. Baba bori maiga, baba bori maiga, nkobabwatera ande abasigari, nkobwata ande epitiri.